hari ini satu lagi yang masih Islam, pelajaran sangat unik. Seorang ayah lebih dahulu anaknya yang masih Islam. Bahkan anaknya imam di musola. Di rumahnya, sini sayang. Diri sayang. Udah berapa juz hafalnya? 2 juz? Alhamdulillah. 2 juz hafal. Imam pesantren. Umur berapa sekarang sayang? 13. Dari anak inilah akhirnya menggiring ayahnya pun hari ini akan bersyahadat. Allahu Akbar. Coba nak, kami mau dengar, terserah ayat mana dibaca. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahman 'allamal Qur'an, khalaqal insan, 'allamahul bayan. Asy-syamsu wal qamaru bihusban, wan najmu wasy-syajaru yasjudan, was-samaa'a rafa'aha wa wada'al mizan, alla tadghaw fil mizan, wa aqimul wazna bil qisti wa la tukhsirul mizan, wal arda wada'aha lil 'anam, fiha fakihatun wan nakhlu zatul akhmam, wal habbu dzul 'ashfi war rayhan, fabi ayyi 'ala'i rabbikuma tukassiban. Baik anakku sayang, indah sekali. Bagaimana kalau kita semua dimasukkan ke dalam surganya Allah, dan Allah sendiri yang membaca surahnya Ar-Rahman. Anakku sayang, nanti engkau punya hak untuk kasih nama ayahmu yang akan bersyahadat. Ikhlas, tidak ada yang maksa. Baik. Ikuti Ustaz. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu an la ilaha illallah. Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Wa asyhadu anna Muhammadan Rasulullah. Aku bersaksi sungguh-sungguh. Aku bersaksi sungguh-sungguh bahwa tiada Tuhan yang berhak disembah kecuali Allah. Dan aku bersaksi sungguh-sungguh bahwa Muhammad utusan Allah. Demi Allah aku mengucapkan sungguh-sungguh Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar.